Sahabat ulôn tuan, yaitu Komandan Ladeh. Nyan, Komandan Ladeh sahabat. Karena jinoe ka jeuet keu ureueng rayeuk bacut payah tameungon. Man ancu tanyoe. Asai rayeuk ureueng meungon laju. Teungku Him, Son Aska yang dimuliakan Allah, dan gurée-gurée ban bandum, istimewa santriwan dan santriwati dayah Baitussalam. Insya Allah. Safinatus Salam, insya Allah geutanyoe ban bandum geupeumulia di Allah dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Komandan, aman. Hana masalah. Oke. Ka jeuet tameulai, mak. Nyoe malam nyoe ilôn meunoe. Idanoh mak ngon ayah meunyoe peureulée nak undang, nak deungoe ceuramah lôn, undang gampông. Uroe nyoe lôn geuundang u dayah, maka peugah haba bahasa dayah, masalah pendidikan. Ilôn Teungku, bék neupeugah masalah pendidikan, karena kamoe ureueng gampông, undang ureueng gampông. Bék cok manfaat bak gob. Nyoe geuundang u dayah, maka tapeugah haba masalah dayah. Terutama eunteuk akan lôn peugah haba masalah santriwan santriwati, keu seumangat jak beuet, keu seumangat ijak sikula, keu seumangat menempuh pendidikan. Aci lôn meunak turi lé siat. Aneuk agam nyang jak beuet inoe ci beuet jaroe. Aneuk agam nyang pesantren inoe, nyang dayah inoe, beuet jaroe. Aneuk agam. Oke. Ka jeuet. Aneuk inong nyang jak beuet inoe beuet jaroe. Oke, terima kasih. Ureueng tuha nyang na jak beuet inoe beuet jaroe. Oke, mongro sagai. Ureueng agam nyang na jak beuet inoe beuet jaroe. Sidroe, dua. Apa deh? Nyan kalon. Nyoe malam nyoe ureueng-ureueng tuha, wali-wali murid nyang hantom-hantom jak keunoe na nyang gatai. Até ka deungon. Hantom jak u dayah. Ka. Adik-adik, duek beugöt. Ilôn lagée biasa, meunyoe geutamah lam ureueng tamah hom. Ilôn na péng 50 man. Khusus kepada aneuk dayah nyang jak beuet inoe. Eunteuk bak abéh akhé majlis, akhé ceuramah, lôn hôi dua droe ureueng, agam sidroe inong sidroe, nyang paleng duek sopan. Hana peugah-peugah haba, deungoe dakwah beugöt, dan eunteuk meunoe, lôn tanyong asoe dakwah, meunyoe hanjeuet neujaweueb, gantoe ureueng. Jadi kon seukeudar tahôi. Mungken teuk gurée-gurée donatur-donatur na nak tamah lom péng, bak lôn sidroe agam sidroe inong. Meunyoe meutamah lom péng, tatamah agam, tatamah inong. Tapi sang hana meutamah lé, hana tadong jeuet. Abiya Nazar, yang pertama ucapan terima kasih kepada Abiya, ka neuundang lôn tuan, tapi Abiya nyoe lakée meu'ah. Lôn dari bunoe lam até lôn, hana lôn peugah-peugah bak gob. Lôn pujoe-pujoe that keudroe. Itanyoe tameungon dua cukôp treb ka. Sang ka 8 thôn na tameungon dua teuh. Ilôn hana muphom nyoe dayah droeneuh, ubenoe ka raya, ubenoe ka luwah. Sampoe bunoe lôn tanyong bak ngon lôn, nyan soe po rumoh raya that. Lakée meu'ah, ilôn kon iri. Nyoe lakée meu'ah Abiya Nazar, nyoe kon iri, tapi dengki. Hai kon iri teumeunong. Nyang peurtama galak teuma. Neu mak lakée meu'ah. Itanyoe lawét nyoe lam konsep tanyoe nyoe, meunyoe jeuet keu teungku beumeukhleutuh. Nyang konsep lawét nyoe. Meunyoe jeuet keu teungku rumoh beutiré. Meunyoe jeuet keu teungku Honda beuhonda jameun. Nyang jeuet keu teungku. Maka lawét nyoe na ureueng gampông lakée meu'ah. Meunyoe geu-eu teungku ék moto, nyan ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku rumoh raya, ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku peurumoh raya, ka geukheun. Meunyoe geukalon teungku hebat bacut, ka geukheun. Contoh lôn peugah mak ngon ayah. Na ureueng kheun keu Abu Paya Pasi. Di Abu Paya Pasi geuék moto mak ngon ayah 1,7 M yue moto. Nyan saboh-saboh. Na nyang yue moto Abu 1,2 M. Peue han jeuet lagée nyan teungku, meunyoe bak lôn jeuet that. Jinoe meunoe nyoe. Daripada jak ék moto mewah di ureueng meukat sabé, leubeh gét ék teungku atawa ureueng meukat sabé? Leubeh gét icok rumoh ubé raya ipeugét di teungku atawa icok rumoh raya ipeugét di ureueng meukat sabé? Itanyoe meunoe nyoe balek bacut, karena agama tanyoe kureueng, iéleumé kureueng. Meunyoe awak meukat sabé teungku, awak peubloe sabé-sabé peugét rumoh raya, nyan hana kheun sapeue pih. Kheun lom, wajar lagée nyan, kana jih meukat sabé. Tapi meunyoe teungku mak ka geuék moto, meunyoe teungku ka geupeugöt rumoh, meunyoe teungku ka rayeuk bacut power, kana nyang kheun, teungku nyan ka geujak pike keu dunia. Hana jeulaih lé. Nyan nyang kheun nyan nyang paih. Tatimbak aku. Bangai. Ai mak. Abu Paya Pasi lôn deungoe. Nak seumangat, Dek. Bék kapike kah ureuëng jak beuet nyoe hana meurumpok sapeue lakée meu'ah. Ka lheueh lôn baca bunoe lam surat Al-Mujadalah ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Lam donya nyoe nyang geubeuet derajat di Allah hanya dua boh manusia. Yang pertama, alladzina amanu, ureuëng beriman. Yang kedua, utul ilma, ureuëng-ureuëng nyang tem meununtut ilmu Allah. Maka dek, oh neuh, aneuk agam, aneuk inong, deungoe keunoe. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe keutinggalan zaman. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe hana yum. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe geupeujiôh di ureuëng syik. Jak meununtut ilmu kon geutanyoe geuböh di ureuëng syik. Seubeuna jih, keutika tanyoe geuyue jak u dayah di ureuëng syik, maka nyan kheueh di geutanyoe geuneuk peumulia di ureuëng syik geutanyoe, geuneuk beuet derajat di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, eunteuk lôn peugah keudroe bacut. Deungoe dek keunoe, aneuk dayah deungoe keunoe. Ilôn, lôn jak beuet phon bak Al-Muslimun Lhoksukon. Glah 2 SMP ideh geukheun di ayah lôn, "Junaidi, kah kajak u Jawa. Beurangkat u Jawa." Lôn mantong glah 2 SMP, mak. Lôn tanyong bak ayah lôn, "Ayah, pat Jawa nyan, Ayah?" "Jawa nyan payah ék kapai. Meunyoe nyoe tanyoe hana péng taék kapai, taék kapai laôt mantong. 4 uroe, 4 malam peurjalanan lam laôt." Meutatupat tan Jawa, watée nyan gohlom na TV-TV lagée gob na TV, mak. Beurangkatlah keudeh, mak, neupatéh adek, sepanjang jalan diwarnai dengan tangisan haru. Klik bak jalan, neu glah 2 SMP, glah 3 SMP. Umu watée nyan mantong 15 thon. Geuyue jak u Jawa, hana geujak intat, beurangkat teungku ngon kapai laôt. Nyang na geujok imak sagai watée nyan gurée, geujok geupeugöt reundang padang, geupeugöt boh manok, geupeugöt boh iték. Junaidi, 4 uroe pajoh nyoe bak jalan Junaidi eunteuk. Ilôn mak sepanjang jalan lakée meu'ah, thok ie mata. Sampai lôn kheun lam até lôn, "Ya Allah, nyoe sang hana meurumpok lé ngon mak, ya Allah. Nyoe sang hana meurumpok lé ngon ayah." Biet mak ngon ayah. 4 thon ulôn tuan hideh, hana geujak intat, hana geujak tueng, dan hantom sigoe geujak saweue, dan hanjeuet woe sigoe pih. 4 thon, anco kée. 4 thon, bék neupike mangan, cit bayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Uroe raya. Idaneuh meunyoe uroe raya neuwoe peue hana? Ka kutu'oh, adak hana uroe raya pih neuwoe. Asai uroe Jumat ka lakée woe, Junaidi lakée meu'ah. Na pre 10 uroe, lôn telepon mak lôn. Lôn telepon ayah lôn bak telepon rumoh gob. "Mak, ayah, nyoe lôn woe na pre 10 uroe jeuet?" "Bék." "Lôn woe jeuet?" "Bék." "3 uroe mantong jeuet?" "Bék." "Jadi kiban?" "Bék." Hana woe meutigong. Sampai mak, nyoe lakée meu'ah lôn peugah. Nyoe ilôn nyang lôn peugah kisah nyata. Sampai hawa keu makanan Aceh. Hawa keunyap, hawa markeu, hawa teukarah, hawa boh usen, hawa bhôi. Lôn tuléh nyoe bak surat. Watée nyan gohlom pakèk-pakèk telepon, sigoe-goe jeuet telepon. "Mak, ayah, meunyoe jeuet neukirém makanan-makanan Aceh uroe raya keunoe. Inoe mak seupi that, inoe hana sapeue na pih. Inoe sabe-sabe pajoh makanan Jawa, mak. Hai tapajoh lé ata Jawa, mak. Nyoe payah tapajoh ata Aceh, mak." Geukirém mak saboh kotak Indomie rot kapai, teukarah ék kapai. Watée trok keudeh, ka lheueh geubungkôh-bungkôh, nyoe empat cong. Ka lheueh geubungkôh-bungkôh, karena kadang-kadang na ureuëng han patéh, ék mungken teukarah ék kapai, mungken ku. Ka lheueh geubungkôh-bungkôh, geukheun dek bak surat nyang tuléh kak lôn. "Junaidi, nyan bagi-bagi keu gurée-gurée hinan beuh. Nyang ka lheueh bungkôh-bungkôh, nyang bungkôh rayeuk keu Junaidi, nyang bungkôh ubit bagi-bagi. Bagi-bagi sidroe ku. Di gurée-gurée Jawa meunan dum. Di kuéh-kuéh Aceh meunan dum. Sidroe ku basa Indonesia hanjeuet kubacut. Kuba bak saboh gurée. Itanyong di gurée, "Ini apa, Junaidi?" "Ini teukarah." Itanyong lom di awak nyan, "Apa itu teukarah?" "Iya, teukarah." Ikah bak kaki, dak kah hana kateupeue jih. "Kayak mana ni buatnya, Junaidi?" Kupeugah ilôn, "Kayak gini." Na ukalon mak lôn peugét lagée nyan. Ka habéh saboh. Wak ba saboh teuk. "Ini apa, Junaidi?" Bak gurée laén lom. "Ini marke." "Dibuatnya kayak mana?" "Dicupit." Nah, hai katanya bak mak kah imam peugét marke. "Ini apa, Junaidi?" Lakée meu'ah, Mak. "Ini bhôi." Bhôi ka macam-macam model. Na gamba eungkôt, na gamba manok, na gamba aneuk eungkôt, macam-macam. "Ini apa, Junaidi?" "Ini boh Husin." "Apa itu boh Husin?" Aku aba bak gurée laén lom. "Apa itu boh Husin?" Ingat ku, boh buah. Husin, Bang Husin. Kan bèk neupiké nyan buah Bang Husin kan. Ai tanyoe hanjeuet bahasa Indonesia. "Ini apa, Junaidi?" "Ini buah Bang Husin." Untông hana geutanyong, "Kenapa cikok?" Nyan nyang hanco nyoe. Dai dan nanti bèk coba-coba niat tanyong-tanyong nangku. "Kenapa boh Bang Husin cikok?" Karena nan cit Bang Husin hana cikok boh. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Hai. Itanyoe lam dayah nyoe peunoh deungon Teungku Junaidi, idéh na jak sikula na jak beuet, beuet na sikula na. Neuk, meunyoe peureulèe mulia, ho aneuk inong aneuk agam, meunyoe tanyoe peureulèe mulia lam donya, meunyoe peureulèe mulia singoh uroe akhirat, meunyoe geuneuk beuet deurajat di Allah, maka bèk tuwoe jak beuet beusunggoh-sunggoh beulajar ileumèe agama. Lagèe geupeugah lé Nabi, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Barang kasoe nyang ingin ileumèe dunia dengan ilmu, ingin bahagia di dunia dengan ilmu, ingin bahagia di akhirat dengan ilmu, ingin bahagia dua-duanya juga dengan ilmu. Maka meunyoe peureulèe bahagia mak, meununtut aneuk droeneuh neujak jok bak ileumèe-ileumèe agama. Neulakèe meu'ah, neuk, ka kalon watèe jeuet keu teungku. Na ureueng tanyong bak ulôn, "Tuanku Junaidi, lam mulod nyoe padum pat dakwah kah?" Dari tamong buleuen mulod phon sampai malam nyoe gohlom na pré meusimalam pih dakwah. Tiep malam dakwah. Hana pré? Hana. Meusimalam hana pré? Hana. Neu mak, Teungku Nazar nyoe ka teulat geucok nomor lôn. Ka teulat geuhubungi lôn dakwah. Maka meurumpoklah malam Jumat. Nyoe malam pré. Karena Abiya Nazar sahabat ulôn tuan, harus lôn jak bak Abiya Nazar. Meuhan, geuancam. Pembunuhan terjadi. Nyang hana tajak, nyang bang telepon, ka kalon mulia tanyoe na ileumèe. "Assalamualaikum Teungku Junaidi." "Waalaikumsalam." "Gurèe, lakèe meu'ah, neubi watèe simalam keu kamoe di dayah." "Oh gèt, lôn kalon jadwal nyang kosong. Na gurèe kosong malam Jumat, malam istirahat lôn." "Oh gèt, gèt, gèt." Tuléhlah uroe nyoe. Baroe geutelepon lom, "Teungku Junaidi, lakèe meu'ah, singoh bèk tuwoe." Gèt, gèt, gèt. Bunoe seupôt geutanyong lom, "Teungku Junaidi, ho ka trok?" Neu mulia tanyoe. Nyang laén nyoe meusaboh hana geutanyong. Lakèe meu'ah. Hana geutanyong, adak gurèe-gurèe laén hana geutanyong. "Teungku Junaidi, nyoe, ka trok ka, meukhanduri bak kamoe, beurangkatlah keunoe." Trok keunoe ka ipreh di aneuk miet, langsung menuju kepada istana jih. Duek keudeh, hana geubeuet bu, sampai trok Teungku Junaidi. Lheueh nyan gurèe-gurèe laén ka geujak laén, i kamoe duek lam kantô, mulia. Abéh duek idéh, jak duek keunoe, neukalon. Bak meja soe nyang paleng mulia, ci neukalon keudroe. Meja idéh meusapeue tan. Neu meja hinoe mak. Kuéh na, timphan na, boh kayèe na, aqua na, kupi-kupi na. Neukalon teumpat duek VIP. Geuhôi di gurèe, di protokol. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Teungku Dayah Bersama, Teungku Junaidi Ilya. Ya, laén sidroe hana geuhôi. Ka peugah haba. Hana trép peugah haba 2 jeuem. Abéh peugah haba, ateueh duek lom keunan. Preh-preh siat. I Teungku Nazar ka geucok amplop, geusiapkan amplop. Geupeuduek-peuduek amplop keunoe nunggu. Watèe keuneuk woe, Teungku Junaidi hana sapeue na pih. Ya woe. Lôn tanyong, na mulia. Nyang laén nyang sampéng-sampéng lôn tu meusidroe hana geujok péng. Nyang peureulée keuneuk peugah aneuk, tanyoe meunyoe tajak bak dayah, na ileumé agama, na ileumé donya, na ileumé itanyoe geupeumulia di Allah. Mak, ilôn tanyong bak droe, itanyoe na hawa na aneuk saleh? Mak-mak ci jaweueb, na hawa na aneuk saleh? Ayah ci jaweueb, na hawa aneuk saleh? Ureueng agam hana sagai, mangat hana mangat sagai peugah haba ngon ureueng agam. Ureueng agam sidroe, oh. Hana meugaya sagai ureueng agam. Ureueng agam deungoe dakwah pat likot, nyang meunoe geudong. Nyan siteungoh keuneuk poh tanyoe nunggu. Nyan lam até nyoe hana paham-paham ai goe ndeuk. Ha. Ureueng inong, na hawa na aneuk saleh? Ka im kah lé murid santriwan santriwati ci im ilée. Idaneuh mak ngon ayah, na hawa na aneuk lagée nyoe? Keunoe neukalon, keunoe neukalon, na hawa aneuk? Idaneuh mak ngon ayah, na hawa aneuk meulintée lagée nyoe? Hai meunyoe lagée nyoe meulintée, woe pangkai ngu. Daripada lagée jih ngu. Idaneuh na hawa neulakoe lagée nyoe? Pak meunyoe. Nyoe meunyoe lakoe lagée nyoe, kayo di nunggu. Hai mak, nyoe lôn peugah bak droeneuh adik-adik meutuwah. Aneuk saleh nyan hana lahé keudroe. Aneuk saleh nyan hana langsong saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu saleh. Hana ureueng langsong jeuet keu malem. Abiya Nazar lôn tuan teupeu peunoh deungon peujuangan, peunoh deungon usaha nyang dilakukan sampai meutitik akhé. Teungku Junaidi lakée meu'ah, kon jinoe ka lagée nyoe. Peujuangan 22 tahun nyang silam, peujuangan 20 tahun nyang silam, sangat luar biasa. Maka aneuk-aneuk lôn sekalian, kalau kau ingin soleh, kalau kau ingin sukses dunia dan akhirat, maka sekarang waktumu untuk berjuang. Peue mantong nyang na mak meurunoe. Maka lôn peugah beu mak, sigohlom tapeugah keu Nabi. Nyoe sijeuem sapo mantong. Peugah keu Nabi sijeuem, peugah keu tanyoe sijeuem. Neukalon nyang peurtama, neupeugah di Imam Syafi'i tu, "Akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin sa'umbika an tafsiliha bibayanin." Neuk, deungoe keunoe. Meunyoe peureulée beuna ileumé Teungku, nam boh peukara beuna. Ingat keunoe. Meunyoe peureulée beuna ileumé. Nyan balek beurakat. Ha, meunyoe alim lagée nyan. Kirém keu ngon apa? Kak Padin. Satu salah, satu pengurangan nilai dari segi baris. Paling lega. Ya Allah, ini muak. Wadah ad-dahirin. Itu yang dibaca. Itu kita baca tatkala kita mengangkat kitab. Insya Allah. Nyang model-model meunoe, polisi. Cantik, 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 perawat. Tinggai teuk nyang 11-12 di rumoh. Nyan cocok u dayah. Neueu aneuk dayah meunoe watée trok lôn sayang keu. Na nyang jaroe bak punggong lakée mah. Na nyang jaroe ikeue. Na nyang jaroe inoe. Ikalon ateueh lôn. Lam até ikei-ikei barô sigoe kujak Abi Nazar ka meuninggai nyoe. Itanyoe hana galak sagai keu beureuti. Mak, aci neubayang, aci neukalon komandan ladeh. Nan turi komandan ladeh. Meunyoe ubé-ubé nan jeuet keu teungku ci neukalon. Kan garang dayah ni. Nyoe ubé Abi Nazar kalon. Ipreh dua droe di aneuk miet meuninggai keu. Ci mak, nyang neujak jok keunoe dayah, nyang gaya-gaya. Nyan sabab meunoe piléh-piléh. Nyang gagah tari polisi. Neukalon polisi, hana polisi dong meunoe. Polisi tetap, "Siap!" Ek. "Selamat pagi, Pak. Kami dari Polres Aceh Timur akan melakukan razia, Pak." Ka hana polisi? "Ha, pagi, Pak." Hana meunan? Nyang gagah-gagah, nyang itam-itam teuntara. Tap, tap. Salpat. Ek. Teuntara kalon. Nyang cantik-cantik perawat. Nyang cantik. Awak perawat ni. "Selamat siang, Pak. Bisa dibantu apa? Sakit apa, Abiya?" Na tom neuteumé perawat. "Sakit apa, Abiya?" Tinggai tu nyang kuéh-kuéh, nyang lé-lé bacut. Nyang juléng-juléng keunoe tahôi keudeh keureuléng. Nyang meugutée-gutée bacut. Nyang mubée-mubée bacut. Nyan u dayah, u dayah, u dayah, u dayah, u dayah, u dayah. Jih saboh meugutée, bak-bak gob laén, gutée gara-gara jih. Nyan ka bak dayah. Trok keudeh meugeupeurunoe dan jeuet keu ureuëng singoh neukalon. Iseumeubeuet aneuk miet. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Bajuri. Ikheun di aneuk miet deh, "Teungku, silau, silau." Beungéh silau ma. Ijaweueb di aneuk miet, "Ming a wa, bèk wok-wok, bèk wok-wok," ka dawa lom. Maka lôn nak peugah bak droen, adik, pertama, mak, neujak jok u dayah nyang carông ca. Adak Abiya watèe geupeurunoe hana payah geuulang lhèe-lhèe goe, sigoe ka sép. Nyoe lhèe goe geuulang-ulang, Teungku, geuulang-ulang, geuulang-ulang, muntah geuh. Nyang keudua, mak, nyang neujak jok u dayah, geukheun Imam Syafi'i meunyoe peureulèe sukses, hirsun, tamak terhadap ilmu. Abiya, nyoe meunyoe jeuet Abiya, inoe na sikula Abiya. Aneuk miet jak sikula, aneuk miet jak beuet, saboh teuk Abiya meunyoe jeuet. Nyang kureueng that tanyoe, aneuk miet bak dayah Safinatus Salam nyoe beujeuet neupeurunoe basa Arab, basa Inggréh, meunyoe jeuet Abiya. Basa Inggréh keu mak buku Abiya, beujeuet peugah haba, lakèe meu'ah, dua uroe teuk. Mak, komandan ladèh, uroe nyoe mak, barosa geumuprang, barosa geumat beudé, tapi uroe nyoe komandan ladèh ka hubungan politik sampai Malaysia, sampai Singapura. Uroe nyoe meunyo hana gèt basa Teungku, anco tanyoe. I Teungku Aceh Teungku lakèe meu'ah, pakon Ustaz Abdul Somad ék geujak u Aceh bansaboh donya, ék geujak ustaz-ustaz laén keunoe, beuklam Ustaz Das'ad Latif pada Aceh Tamiang. Pakon ék geujak keunoe? Karena pengaruh bahasa. Karena i tanyoe mak, bahasa nyang paleng kureueng. Maka meunyoe jeuet, Safinatus Salam nyoe meurunoe bahasa Arab, bahasa Inggréh. Kaifa Ustaz Nazar? Turid? Insya Allah, lugha al-Arabiyah, lugha Inggrisiyah, insya Allah. Bèk na akhé meunan oh deuneuh nyan. Kamoe ngon Abiya Nazar meunyoe meurumpok, "I love you." Nyang bahasa Inggréh. Peureulèe Teungku bahasa Arab, bahasa Inggréh. Yue lakèe meu'ah. Nyan hai mak. Ilôn lôn jak keudeh u Penang jak meuubat, pakai bahasa Malaysia. Bai tanyong, "Siapa nama?" Tanyong lôn, awaknyan pakai A meunandum. "Siapa nama?" Lôn peugah Junaida. Karena meunyoe Junaidi hana ituri, Junaida. "Dari mana?" Tanyong lôn, "Aceh." Hai, dan ni ka cocok meunyoe Alue Bugeng. "Dari mana?" Alue Bugeng. Ha, ni. "Sakit apa, Junaidi?" "Batuk." Nyan kalon. Meunyoe jeuet bahasa Arab, lakèe meu'ah. Abiya na geuba umroh. Ilôn na jak-jak umroh. Meunyoe jeuet bahasa Arab cukôp mangat. Meunyoe jeuet bahasa Arab ngon awak Arab, tapeugah haba bahasa Arab. Bèk tatem peugah haba bahasa Indonesia ngon awaknyan. Walaupun awaknyan ka jeuet bahasa Aceh, tapi bahasa Arab. Trok Madinah Teungku, taduek ngon ureueng nyan peugah haba bahasa Arab. Trok Mekah peugah haba bahasa Arab. Pakon Teungku? Ileumèe. Watèe tajak sigoe-goe u Singapura, tameu'en u Thailand, nyan teutap Teungku bahasa Inggréh. "What the turtles?" Ha, ka hana keuteupeu kan? Ha, lôn-lôn hana keuteupeu. After Junaidi, your name, yes, your Aceh Utara, eh? Gurèe, idéh meunoe pembukaan ngon bahasa Arab, kan? Nyan kukoreksi bacut. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Ya, Aceh Timur. Aceh Utara, Aceh Asy-Syamaliyah. Aceh Besar, Aceh Kubro. Aceh Timur, Aceh Asy-Syarqiyah. Nyan meunoe. Beres ngon gurèe. Noe gurèe noe. Ah, bahasa Arab ya. Sabang Merauke. Ha, kan aku roh jih. Ka, mak, beutamak terhadap ilmu. Ka, nyang keulhèe, hirsun, sungguh-sungguh. Ijtihadun, sungguh-sungguh. Adék, meurunoe ju. Ci beuh jaroe nyang glah peuet. Glah peuet ka Abiya? Glah limong. Beuh jaroe glah limong. Biasa glah limong hana lé duek inoe, ka ilikot ka preman-preman maju nu. Hai, jak beuet beusunggoh-sunggoh, 6 thon, 7 thon, 8 thon bak dayah. Beusunggoh-sunggoh jak beuet. Peue mantong, meurunoe, insya Allah singoh jeuet keu ureueng. Mak, nyang keupeuet, beuna di geutanyoe dirham. Maka jih meunyoe jak bak dayah, jak bak sikula Teungku, han sukses meunyoe hana péng. Maka lôn peugah bak komandan, meunyoe jeuet di Aceh Timu, bèk na sikula gratis, bèk na dayah gratis. Pakon? Karena seumaken gratis, seumaken hana gèt. Kan uroe nyoe bak SD swasta, SMP swasta, SMA swasta, pakon? Maken le bayeue, maken gèt sikula. Maken gratis. Abiya, dayah nyoe na gratis? Padum bayeue? Ka sibuleuen padum? 450. Ko apa lo? 500 jeuet. Makin le hana peue keu pendidikan aneuk miet. Mak, nyang kelima meunyoe peureulée sukses, suhbatul ustaz, meungon ngon gurée. Neuk, ngon gurée tanyoe beutakzim. Nyang gurée-gurée beutakzim. Lakée meu'ah, bék sampai ka rayeuk bacut ka hana takzim keu gurée. Karena ileumé tanyoe bacut sagai. Ileumé geubri lé Allah lewat gurée-gurée geutanyoe. Maka ngon gurée beutakzim. Meunyoe jeuet Abiya, neupeugét lagée sistem Jawa Abiya. Neukalon kiban adab-adab ureuëng nyan ngon gurée. Luar biasa. Al-akhlak tetap nomor sa daripada ileumé. Le that ileumé, meunyoe hana akhlak, hana sie. Leubeh gét Teungku, beudit mantong ileumé, tapi akhlak beumuli. Nyang terakhir mak, meunyoe jeuet, tuluz zaman, jak sikula beupanyang-panyang, jak beuet beupanyang-panyang, insya Allah sukses dunia dan akhir. Ka jeuet tameulayeue dakwah, meunyoe bunoe hana meulayeue lom dakwah. Aneuk miet. Ya Nabi salam. Oke. Aneuk inong. Ya Rasul salam. Mak. Ya Habib salam. Ayah. Salawatullah. Ramé baca. Ya, likot sigoe nyang dang-dang nyang. Ya Nabi salam. Antrok tu keunoe. Ai mak, keu Nabi na cinta neuh? Keu Nabi na rindu neuh? Na hawa neuh meurumpok ngon Nabi? Meuseu malam nyoe langsong meurumpok ngon Nabi jeuet? Langsong meuninggai jeuet? Nyoe peuleuheung ka jauh-jauh, pam meuninggai enteuk. Tapi Teungku Nazar lakée meu'ah, meunyoe malam nyoe langsong jeuet meurumpok ngon Nabi, walaupun meuninggai langsong, na hak meurumpok ngon Nabi malam nyoe, insya Allah tatem meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai mak, geutanyoe mak sigoe-goe enteuk, insya Allah tameurumpok ngon Nabi. Meunyoe peureulée meurumpok ngon Nabi jinoe, jak u Arab. Meurumpok ngon Nabi di Madinah. Kiban cara Teungku? Tamong bak Raudhah. Ureuëng ban geutamong bak Raudhah, bak teumpat Nabi seumbahyang, bak teumpat Nabi geuéh, antara teumpat nyan, maka tanyoe lagée tameurumpok ngon Nabi. Singoh uroe akhirat, kiban cara meurumpok ngon Nabi? Dengan cara beubrat rasa sayang dan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe khanduri nyang tapeugét, uroe nyoe seulaweuet nyang tabaca, uroe nyoe buet-buet nyang tapeugét lam donya nyoe, semua mengarah besok untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ureuëng-ureuëng nyang paleng hana bahagia udeb lam donya nyoe, ureuëng-ureuëng singoh watée uroe akhirat nyang hana geubi keuseumpatan untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad. Dek, ngieng keunoe. Nyoe sigohlom tapeugah panyang lebar. Enteuk lôn peugah mantong ceurita-ceurita sahabat. Neuk, lhée boh keulompok ureuëng singoh nyang hana meurumpok ngon Nabi Muhammad. Ngieng keunoe. Mak ayah meutuwah, na lhée boh keulompok ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat. Nyang peurtama, ureuëng-ureuëng nyang durhaka keupada dua ureuëng syik, nyang han geutem meurumpok ngon Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang hana gét akai ngon mak ngon ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peusakét até mak ngon ayah. Ureuëng-ureuëng nyang peurhot ie mata mak ngon ayah, nyan hana meurumpok ngon Nabi. Nyang keudua, nyang han meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat, lakée meu'ah, nyoe na hadis, ureuëng-ureuëng nyang kuat-kuat teumeunak. Bak abah, pap ma, ôk ma. Lét ma sigoe-goe. Nyan ureuëng nyan han meurumpok ngon Nabi. Maka tanyoe bak abah lakée meu'ah. Uroe nyoe neuk alhamdulillah kah bak dayah. I luwa cukup anco-anco haba aneuk luwa. I luwa neuk aneuk miet ihôi keungon keu lé ihôi nan. Meunyoe jinoe tahôi nan Teungku Junaidi, tahôi nan Teungku Nazar, tahôi nan nyoe, tahôi nan jih. I luwa mak uroe nyoe, na ureuëng lôn kalon aneuk miet muda, aneuk miet ihôi keungon debu mak dengan bahasa sebutan binatang. Tapi iduek-duek, "Eh, anjing, sini lu." Anjing ikheun keungon. Di anjing nyan pih deungoe. Cit kalon keu aneuk-aneuk muda tingkat SMA, aneuk-aneuk muda kuliah-kuliah nyang tanggong-tanggong. "Eh, anjing, sini ke." Ikheun di anjing nyoe, "Ada apa?" Ilong nyan nyang paleng yo gurée. 40 goe ikheun asèe geutanyoe, mubah jeuet keu asèe geupeugah di nèk ulôn tuan. Ka hana mubah jeuet keu asèe, nyang paleng yo teuh mubah peurangui lagée asèe. Maka ngoe, meunyoe jeuet Abi Nazar, hinoe bak dayah tanyoe meunyoe jeuet panggilan bèk hôi nan keudeh. Meunyoe jeuet, akhi, abang, akhi kabir, abang rayeuk. Meunyoe glah peuet hôi glah limong, akhi kabir. Glah limong hôi keu glah lhèe, akhi saghir. Jih, aneuk inong hôi ukhti, cit teh tiga. Beulagèe Arab deh. Deh meurumpok akhi, akhi. Meurumpok akhi, akhi. Meurumpok dia ukhti, ukhti. Meurumpok ngon gurèe ustaz, ustaz, ustazah, ustaz, ustazah. Mangat nyoe kon. Hoi! Gam tahi keu gob. Awak Arab ihôi geutanyoe Teungku, eh? Abdullah, Haji, nyan kala. Jadi gurèe-gurèe peuleuheue meunyoe jak-jak u Arab. Bèk enteuk nan Junaidi, ada Abdullah, Abdullah, neuhôi kon Junaidi, Junaidi. Nyan hai padé. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Hai, bèk kuat teumeunak. Nyang keulhèe, ureueng-ureueng nyang hana singoh geupeureumeun di Nabi, nyang hana meurumpok ngon Nabi, apabila geuseubut nan Muhammad, hantom takheun sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe kayém tameuseulaweuet keu Nabi, insya Allah singoh uroe akhirat geutanyoe akan meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukalon mak, neukalon sahabat-sahabat nyang rindu keu Nabi dibandeng tanyoe. Neukalon. Abu Bakar As-Siddiq teungku, ban lheueh geuwoe bak Allah Nabi Muhammad geuduek 3 uroe 3 malam lagèe nyoe. Hana peugah-peugah haba Abu Bakar. Ie mata ru, ureueng han jeuet peugah haba ngon Abu Bakar. Pakon? Karena Abu Bakar han geupatéh sang Nabi ka geuwoe bak Allah. Meunan kheueh cinta Abu Bakar keu Nabi, cinta Abu Bakar kepada Rasulullah. Geuduek. Umar ibn Khattab teungku ngeuri lom. Geucok peudeueng panyang di Madinah, geuhue peudeueng nyan. Grrrr, geuhue. Sambil geukheun meunoe, "Soe nyang peugah Muhammad ka meuninggai? Kakalon beuh, anco kupoh keuh. Soe nyang peugah Muhammad hana lé? Kakalon beuh, kutak bak takue keuh." Nyan ban Umar rindu pada Nabi Muhammad, sang-sang tidak percaya Nabi ka meuninggai. Nyang paleng ngeuri tu, saudara geutanyoe, ureueng azan pertama lam agama geutanyoe, yaitu Bilal bin Rabah. Neukalon kiban rindu Bilal bin Rabah dan tabandeng enteuk ngon rindu tanyoe. Neukalon kiban cinta Bilal bin Rabah, neubandeng enteuk dengan cinta tanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka enteuk di akhé dakwah, lôn nak tanyong bak ureueng droen, pantaskah kita besok berjumpa dengan Nabi? Pantaskah kita besok mendapatkan syafaat bak Nabi? Atau pantaskah kita besok di akhirat bersama dengan Nabi saboh syurga? Meunyoe lagèe nyoe kehidupan geutanyoe. Nyan eu Bilal bin Rabah. Mak, di Arab na sidroe aneuk muda nan gobnyan Bilal, ayah gobnyan Rabah, mak gobnyan Hamamah, gobnyan keuturonan Nigeria, ureueng Niger, itam luar biasa. Awak Arab ikheun keu Bilal bin Rabah teungku Ibnu Sauda, aneuk itam. Na nyang kheun teungku burung gagak, itam that. Mata nyang deuh nyang putéh nyang sagai ngon igoe. Laén hana deuh sapeue. Tapi di Allah meunoe, nyoe lakèe meu'ah aneuk miet. Itanyoe lam dayah nyang hanjeuet buli-buli gob. Nyoe lakèe meu'ah keunan that. Itanyoe geucipta di Allah na leubeh na kureueng, neukalon keunoe. Biasa meunyoe ureueng itam geubi leubeh di Allah. Putra mak? Su gèt. Neukalon nyang beuet-beuet nyang gèt-gèt su teutap itam-itam. Biasa nyang cantik geubi kureueng di Allah. Putra angku? Tinggi-tinggi. Tapi bunoe aneuk inong nyang meulagu nyan lucu cit jih. Lheueh cantik gèt su lom. Nan kalon neuku, na ku keurling bunoe. Lôn kalon kok gèt su, nyan gurèe keu lakèe meu'ah, nyan nyang hana meupoles su. Nyan meunyoe item jak-jak neuku, jak meurunoe peugèt-peugèt su, nyan singoh akan jadi penyanyi Aceh terkenal. Amin. Tapi nyanyi agama kasidah bèk lagu-lagu jih ka. Ka mak, neukalon keunoe. Itanyoe hanjeuet buli, itanyoe geubi di Allah na nyang èt ureueng. Geubi di Allah na nyang ganteng, lakèe meu'ah neukalon. Geubi di Allah na nyang brôk, nyoe lakèe meu'ah hu. Itanyoe hanjeuet, geubi di Allah na nyang tumbon. Geubi di Allah na nyang pijuet. Karena itanyoe meunoe, geukheun meunoe, nyoe lakèe meu'ah dik. Nyoe tapeugah keu masalah umum laju. Neukalon mak. Kadang-kadang na ureueng pijuet malèe, "Ya Allah, lôn pijuet that, ék na ureueng agam galak keu lôn." Di ureueng agam na nyang galak nyang tumbon, na nyang galak nyang pijuet, cit galak ureueng agam. Na ureueng agam nyang galak, di ureueng agam na nyang galak ureueng inong pijuet, beumpot-pot meunan. Na ureueng agam hana galak, geukheun bak gob, "Ikém nyang lagèe hana galak, pakon?" Hai ku haba triplek nuho. Lagèe triplek. Na nyang ureueng agam lakèe meu'ah nyang galak nyang tumbon. Ubena nyan. Pakon mangat meunan aku? Nak meutôp pintoe angén bacut. Meuseu na angén radeh geudong jilikot peurumoh, ka tutôp angén aku. Na ureueng agam hana galak tumbon-tumbon that. Maka meunandum lagot. Na ureueng agam nyang galak ureueng inong itam. Na ureueng agam nyang galak ureueng inong putéh. Na ureueng agam lakèe meu'ah aku, meunyoe keu putéh maté hana galak. Ilôn bu itam cit. Meunyoe hana nyang itam, puwoe bangkai. Macam-macam. Na ureueng agam nyang galak ureueng, meunan cit ureueng inong. Na galak ureueng inong keu ureueng agam nyang raya pruet. Asai kamoe ka jeuet gobnyan. Na ureueng inong nyang galak keu ureueng agam nyang pijuet. Macam-macam nyoe. Maka meunandum lagot lam donya nyoe. Arti jih dikeue Allah, tidak ada yang beda. Nyang geupeubeda bak Allah hanya satu. Akramakum, ketakwaan. Meunyoe hana takwa, hana beda bak Allah. Ka, mak, Bilal nyoe itam, itam that. Itam that. Mak ayah meutuwah sekalian nyang peumulia di Allah. Bilal nyoe budak. Gobnyan diasuh teungku, diperbudak lé Umayyah bin Khalaf. Bak saboh uroe Bilal bin Rabah geutamong Islam, mengakui keislaman Rasulullah. Geuteupeue di Umayyah. Watée geuteupeue di Umayyah meugeudeuet, "Bilal, ikah ka tamong Islam? Ha. Kah budak lôn. Ha. Meunyoe kah ka tamong Islam, kah na risiko bak lôn. Putra, kah akan kusiksa sampai kah ka tinggai kat agama Islam." Beungéh that. Geusiksalah Bilal bin Rabah. Na nyang tanyong, "Teungku, putra-putra geubi siksa keu Bilal bin Rabah?" Nyang peurtama, mak, Bilal bin Rabah, mak, geuikat bak gaki di tuan, geutarek ngon kuda, Teungku, ban saboh kota Mekah. Geutarek-tarek. Tapi Bilal bin Rabah teutap bak babah, "Allah Ahad, Allah Ahad. Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keudua, mak, lam riwayat laén geupeugah, Bilal bin Rabah geusuet bajée, geucok bajée busoe, bajée prang, geupeupakèk keu Bilal bin Rabah. Su'um luar biasa, geuadée lam tarék uroe meuuroe-uroe. Tapi Bilal bin Rabah bak babah teutap, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Nyang keulhée, mak ngon ayah, geucok Bilal bin Rabah, geusuet bajée, geusuet luweue, lakée meu'ah, Teungku, geupeuduek ateueh anoe padang pasir, Teungku, geucok aneuk batée rayeuk, geuginton ateueh pruet Bilal bin Rabah meuuroe-uroe. "Bilal, nyoe akan kamoe pinah batée nyoe. Meunyoe kah, Bilal, hana ka akui lé agama Muhammad, kah ka tem keumbali keupada Lata dan Uzza." Geukheun lé Bilal, "Allah Ahad, Allah Ahad." Geuteupeue di Abu Bakar. Meugeujak di Abu Bakar keunan bak teumpat peunyiksaan Bilal. Jiôh bacut geujak. "Umayyah, nyan budak gata?" "Ah." "Umayyah, toh kubloe keudeh budak nyan. Kabloe kah di Abu Bakar, lôn hana peureulée budak nyoe lé. Padum kapeubloe, padum galak-galak kah. Kubayeue budak nyoe 10 uqiyah." 10 uqiyah nyan, mak, 10 boh limpéng méuh. "Kubayeue budak nyoe 10 uqiyah." Kheun Abu Bakar, kheun di Umayyah, "Bék sikureueng, saboh kimpéng kacok kah tadi. Hana yum budak nyoe bak lôn." Geukheun di Abu Bakar, "Budak nyoe bék ilée saboh kimpéng, 10 kimpéng, 1000 boh kimpéng kubayeue." Pakon? Berharganya budak nyoe kepada lôn. Karena budak nyoe merupakan ureuëng nyang terhormat di hadapan lôn. Mak, geucok Bilal bin Rabah, geupeumeurdeka. Geukheun di Abu Bakar, "Wahai Bilal bin Rabah, mulai saat nyoe gata menjadi hamba Allah yang merdeka." Merdekalah Bilal bin Rabah. Alhamdulillah. Ka merdeka Bilal bin Rabah. Watée trok u nanggroe Madinah Nabi Muhammad, Teungku, Nabi lheueh geupeugét Masjid Nabawi, geutanyong di sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, wan, nyoe tanyoe ka lheueh tapeugét masjid, nyoe beuna ureuëng hôi untuk jak u masjid, soe nyang cocok tapakée untuk mengumandangkan suara azan?" Geujaweueb di Nabi Muhammad, "Hana payah lé mita ureuëng azan, karena ureuëng azan nyan kana, yaitu Bilal bin Rabah." Geutanyong lé sahabat, "Pajan phon geubang gobnyan?" Watée teungoh lam peunyiksaan, gobnyan geubang sabe-sabe, "Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad." Hai neuk, lakée meu'ah, aneuk agam trok u gampông singoh jadi tukang azan. Karena tukang azan lam gampông singoh akan bersama di padang mahsyar bersama Abu Bilal bin Rabah bersanding untuk hôi ureuëng tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Paleng kureueng geutanyoe neuk tawoe gampông azan beujeuet. Nyoe Teungku Imum, lakée meu'ah Teungku Imum. Geutanyoe Teungku Imum, nyoe meunyoe na imum laén deungoe keunoe. Meunyoe jeuet mak, aneuk tanyoe meunyoe iwoe gampông tapakée-pakée. Aneuk tanyoe. Peue inan alu tho, alu nireh, alu lubu. Pakée aneuk miet. Na nyang tanyong, "I Junaidi nyoe pajan jak dakwah phon?" Peue jinoe? Kon mak. Ulôn tuan glah lhée bak dayah ka dakwah-dakwah jeuem. Kon jinoe, aneuk miet tanyoe tapakée. Tatanyong, "Dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Jeuet ka bang?" "Jeuet." "Ah, bang ka beuh, untuk traweh-traweh bang." "Ikah neuk dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah dua barô." "Jeuet ka bang?" "Ikah putra jeuet?" "Lôn kamat jeuet ku." "Ha, kah kamat mantong teuk." "Dari pane neuk?" "Safinatus Salam." "Glah padum neuk?" "Hana, lôn ka glah limong ideh." "Jeuet ka daimum?" "Jeuet daimum ikah." "Dari pane neuk?" "Ilôn Safinatus Salam." "Glah padum?" "Glah peuet." "Jeuet ka meuseulaweuet?" "Jeuet baca seulaweuet." Beuna mak lagée nyan, suri tauladan, beuna lagée nyan tayue bak aneuk-aneuk tanyoe. Ilôn mak lagée nyan jeuet. Makajih sampai uroe nyoe jeuet tadakwah. Jameun di gampông tadakwah, uroe nyoe meusaboh Aceh. Toh Aceh gohlom tajak. Bahkan barosa lakée meu'ah keumandan ladeh, na diundang sampai trok u Denmark, Eropa. Hanjeuet lôn jak, pakon? Ilakée pré 3 minggu lôn hana lôn tem. Pakon? Karena jadwal ka lôn cok. Meunyoe sempat iundang keudeh u Denmark jeuet lôn jak, teutap komandan lôn pakat. Komandan ladeh. Sebagai peue? Ajudan. Trok keudeh jaga-jaga mantong. Daripada tajaga aneuk kuhim. Nyan lakée meu'ah. Hai dek, bang. Neulakée mah. 100 juta, 100 juta mi. Di aneuk geutanyoe, di linto aneuk geutanyoe, meusapeue tan jeuet. Meumeulasah hantom trok. Meumeuseujid hantom ijak. Oh, enoe panyang. Ipeugah abang nayong, "Mama." "Iya, Mak. Adik mau balik ke Langsa, ya." Imak-mak ka meunan. "Di mana, Neuk?" "Iya, Mak." Itanyoe, Mak, meunyoe nyoe paleng kureueng jeuet ibang. Juara dua. Paleng droe awak ikot, dua droe sagai. Maka jih jih meurumpok juara dua. Neulakée meu'ah. Ya abang ti jih, demi mak tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun mak ayah, bak beres su meulintée kée. Saban lagée meulintée sini jih, gam meulintée kée bacut na. Nyang kalau habéh bang, meunyoe habéh jangan lom. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Geutanyong mak tuan, "Hai," geutanyong mak laén, "meulintée keudroe?" "Hom, sang ureuëng pungo ya." Adik, paleng kureueng tanyoe singoh watée bak dayah, tawoe rumoh beuna keuleubehan. Maka lôn peuingat sabe-sabe Teungku, Teungku Imum, Teungku Geuchik. Watée bak traweh bék tayue ureuëng sot-sot sabe-sabe, cit teuh. Nak carông aneuk tanyoe nyoe, neukalon. Bak saboh gampông geupeugah pengumuman di Teungku Geuchik. Pengumuman di tanyoe aneuk-aneuk dayah nyang na jak u luwa, nyang na pesantren di luwa, aneuk dayah nyoe meusapat di meunasah. Ijak aneuk miet. Aci neukalon perbedaan Teungku, meunyoe ureuëng tuha nyang pimpin traweh ngon aneuk muda. Hai meusapat aneuk miet dayah. Hai. Nyoe dayah meunandum nyoe? Nyoe, tuléh nan saboh-saboh. Okey. Ka dayah teuh, Abu Paya Pasi. Ka dayah teuh, Mudi Mesra Samalanga. Ka dayah teuh, anakku Batu Blang Bladeh. Ka dayah teuh, Safinatus Salam. Ka dayah teuh, anakku Inai Langsa. Bak dayah jih, bak muk, muk, muk. Ka dayah teuh, hana kujak ilôn. Apa kujak kajak kanoe? Ipakai jih kujak aju ilôn keunoe. Geukheun Pak Geuchik, ka jih hana peue. Padum droe kah? 10 droe. Kheun Pak Geuchik, nyoe lakée meu'ah. Kira-kira meunoe contoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kheun Pak Geuchik. Nyoe aneuk dayah nyang ka meurumpok-meurumpok inoe, lakée meu'ah. Nyoe awak droeneuh teuk beujeuet keu panitia Ramadhan. Na pakat? Pakat. Awak droeneuh teuk watée habéh panitia Ramadhan, lôn bi dua boh hadiah. Nyang peurtama, eunteuk tabi zakeuet ateueh nan Ibnu Sabil. Cocok? Cocok. Eunteuk watée nak woe keudeh u dayah, eunteuk tabi ongkoh moto bacut-bacut sapo. Cocok? Cocok. Seumangat aneuk miet. Ha, ka iduek. Tuléh nan Pak Geuchik. Ikah pakai abeuet? Anakku bak Abu Paya Pasi. Okey. Glah padum? Glah dua. Bang jeuet? Kah bang beuh, tujoh goe bang. Kah pakai abeuet? Anakku di Mudi Samalanga. Glah padum? Baru kutamong ilôn. Bang jeuet? Pura cit jeuet? Lôn kamat. Okey, kamat. Kah pakai abeuet? Anakku Safinatus Salam. Glah padum? Glah limong. Dan imum jeuet? Gét. Ilôn memang hideh biasa imum. Ka, glah limong. Kah pakai abeuet? Anakku bak Abu Paya Pasi nan. Glah padum? Anakku. Glah peuet. Doa jeuet? Doa ka mantong. Kah pakai abeuet? Blang Bladeh. Glah padum? Glah nam. Bukon, glah limong tuwoe ku. Seulaweuet jeuet, as-salatu tarawih jeuet, jeuet keunoe ku. Ilôn nyan sagai jeuet ku, doa jeuet ku. Itu doa bak kheun ku imum tu, ilôn nyan sagai jeuet ku. Kah pakai abeuet? Bladeh blang. Pat dayah nyan? Kalau kupeugah hana ku abeuet baroe ilôn. Iji blang Bladeh, ikah Bladeh blang, pat dayah nyan? Kon Teungku, lôn hana ku abeuet. Oh, ikah putra jeuet keuh? Bang jeuet keuh? Kamat? Dan imum, bék ulok-ulok droeneuh. Lôn hanjeuet kusapeue. Ka putra jeuet? Ka hana. Lôn peugah-peugah pengumuman ié mantong teuk. Oh, ka beres, ka beres, ka beres, ka beres, ka beres. Aci neubayang, mak nyoe lakée meu'ah. Neueu gampông Teungku, pakon traweh tanyoe hana seumangat. Nyang bang bileue, di bileue nyan umu 70, singoh ka meuninggai nyan Teungku. Ban geujak bang gobnyan Teungku ngon su mantong hana seumangat tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Igoe hana lé lhèe nyoe. Hana seumangat kalon Teungku. Ureueng bang. Nyang kamat pih tuha that tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu alla ilaha illallah. Di ureueng beudôh hai traweh meunoe beudôh. Nyang dong keu imum, Teungku Imum, Teungku Imum lakée meu'ah. Rata-rata Teungku Imum di Aceh tuha-tuha. Ya, mak. Ayo malam nyoe dan traweh. Isya peuet boh rakaat, taraweh 20, witir lhèe. Ka siap. Kheun di ureueng likot ka. Nyang ka siap bèk khém lé. Pokok jih luwa minèt ngon batuk nyan hana habéh-habéh lé nunggu. Di ureueng ka ipreh likot pajan taraweh, pajan taraweh. Allahu Akbar. Di ureueng likot lakèe meu'ah. Ikheun di aneuk muda dua droe likot dong. Tawök. Hai tadong taraweh lagèe nyoe. Nyoe trép lheueh nyoe tawök. Ipakat ya oh lakèe meu'ah. Geutarék Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh seumayang taraweh dua boh rakaat, nyang kheun daripada bileue, nyang tuha bunoe, bileue bunoe. Nyang azan, "As-salatu tarawih." Ureueng talek dikeue, "La ilaha." Pokok jih di meulasah ka malab, lampu karab maté, di ureueng karab meuninggai, meunan dum keujadian. Nyang peugöt peungumuman ié lakèe meu'ah, lheueh hana göt su syoe lom. Nyang malam singoh hana ureueng ba iem sidroe binoe. Dan pada ka hana ba iem, dah teupeu dah meulasah. Ni kalian niku, ban iwoe aneuk dayah. Ai, bak seumayang uroe puasa taraweh, ureueng-ureueng tuha nyan. Bak seumayang taraweh buet sunat, iwoe ju aneuk-aneuk miet nyan. Peue salah teuma? Nyang penting roh ikheun ka nyang bang neuk aneuk Mudi Mesra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat gampông. Nyang kamat aneuk Kuta Krueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seumangat gampông. Nyang dong keu imum aneuk Safinatus Salam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Bagaih kheun, waladdallin. Ureueng likot, amin. Ikheun aneuk muda likot, bere, bere, bere. Nyang meunyoe jih, tajak lom, tajak lom, tajak lom kan. Neu seumangat ureueng gampông gara-gara nyan. Ya, mak. Ikheun seulaweuet di aneuk Paya Pasi. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Seumangat ureueng. Nyang kheun doa aneuk blang blah di. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Amin. Nyang peugöt peungumuman ié aneuk nyang hana jak beuet bunoe. Ji tugaih-tugaih nyan teuh. Nyang keunong ié malam singoh, kak ni, kak nah, kak lama. Deba, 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 deba. Bèk lagèe beuklam, meu-ié tan. Meupreman bacut nyoe. Udép gampông. Nyoe hana nyoe. Dipat geusyik Teungku Imum gadôh peugah, aneuk dayah han item bantu sapu, aneuk dayah han item keudeh. Pakon han item? Karena hana tayue. Ci yue, insya Allah aneuk dayah akan kapan pun siap untuk berdiri di depan. Na nyang model geusyik lom Teungku nyang lakèe meu'ah. Hana geuyue sapeue keu aneuk miet nyan. Mentang-mentang mak janda, ayah hana lé, aneuk miet nyan iduek, iwoe rumoh jak peugah bak mak. Mak, tak sedih ku na. Pakon? Dan anak awak nyoe na nyang bang, na nyang kamat, na nyang nyoe, na nyang jih. Ilôn sapeue hana geuyue, mak. Kheun lé mak, mungken malam singoh geuyue. Malam singoh uroe raya. Hana mungken gak yue lom. Mak, ipeugah di awak nyoe lôn hana geuyue sapeue gampông gara-gara droen. Pakon gara-gara lôn? Karena droen janda. Maka lôn hana geuyue sapeue. Kheun lom, hai pandai janda, i mak e ka janda cit mak. Ah, i mak e janda tapi cantik mak, i mak e. Trok keunan geusyik, meunyoe lakèe meu'ah, meunyoe hancur. Hai, ka, neuk, tanyoe lam gampông, lam dayah, hanjeuet saling-saling membuli. Peuleuheun, hai, jangan merasa diri pintar, jangan merasa diri hayeue, jangan merasa diri ganteng. Semua makhluk yang Allah ciptakan na leubeh na ku. Nyoe lôn peugah cerita bak aneuk miet saboh. Hai neuk, ka kalon. Nyoe lam kisah, meunyoe hana salah lôn jameun Ustaz Nazar, lam kitab Mutalaah, Ustaz. Lam buku Mutalaah nyan na geupeugah saboh cerita antara tikoh dengan singa. Ka kalon. Tikoh ubeuet binatang. Ijak nunggu tikoh nyan. Beungoh-beungoh jak wét-wét nunggu. Meucupet teuk iku. Watèe meucupet iku hai ipeuglah. Iku padahai meucupet, ka pasrah tikoh nyan. Idong tikoh, meulewat teuk singa. Ihôi di tikoh, "Singa, katulông lôn siat jeuet." "Peue teuma kutulông?" Sombong singa. "Iku kamoe kumat. Hai kupeuglah keudroe." Ijak singa lakée meu'ah. Hana payah ipakée aki. Ngon iku singa, glah singa, glah tikoh. Idong tikoh, ikheun bak singa, "Singa, makasih beuh. Singoh kutulông kah, insya Allah beuh. Akan kuingat budi baik kah, singa beuh." Ikheun lé singa, "Hana payah. Kapike keu iku droe mantong. Tinggai iku droe hai kapeuglah pulang lom. Mubuet." Beurangkatlah singa. Uroe beugantoe uroe, minggu gantoe minggu. Bak saboh uroe tu, teungoh ijak-jak singa tu, lakée meu'ah mak. Lôh lam jaréng nyang ipasang di ureuëng. Kana le that ureuëng pajoh-pajoh kaméng ka, ipasang jaréng, roh singa, meuikat gantung aki singa keudeh watée bak kayée. Ka teuéh singa, ulée uyueb, ka ipasrah singa nyan, "Ya Allah, nyoe uroe nyoe ka maté lôn, ya Allah," ikheun singa. Meulewat di tikoh nyan. Bai kalon watée. Peubuet keu singa ya teuh. "Hana ka meugantung lôn nyoe, nyoe teungoh kupasrah lôn akan maté nyoe. Nyang hana soe tulông lôn." Teunang singa. "Singa, na teuingat keu jameun katulông lôn? Kapeuglah iku lôn, uroe nyoe lôn kutulông kah." Ikheun lé singa, "Man jeuet katulông lôn?" Teunang mantong. Serahkan bak tikoh. Meuiék di tikoh, neukalon. Tikoh geubri leubeh di Allah, binatang peungerat. Ikab taloe sikrek-krek. Putôh. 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 Trép ikab, putôh. Putôh. Bok rhot singa. Abéh taloe. Ka malée singa idong ikeunuek meunoe. Tikoh beudoh dong aju. Ikheun lé singa, "Tikoh, lôn pernah kuremehkan kah, kupike kah binatang ubit hanjeuet sapeue, tapi kah na geubri keuleubèhan di Allah Subhanahu Wa Taala." Ikheun lé tikoh, peue ikheun? "Ya singa, la tahtaqir man dunaka, fa kulli syai'in maziyatun." Jangan kau pernah mengejek selain kamu, karena setiap binatang, setiap makhluk Allah ada kelebihan masing-masing geubri di Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tanyoe lam dayah nyoe, hanjeuet geunggeut. Hai, klik. Itam. Tumbon. Pijuet. Hanjeuet. Mak, meungon lam dayah beugét-gét aneuk. Bèk beungèh-beungèh lam dayah, bèk dawa-dawa lam dayah, bèk kheun-kheun keu gob. Karena mungkin singoh ureueng takheun nyan jeuet keu awak rayeuk, lakèe meu'ah. Nyang siagam tumbon nyan singoh ka jeuet keu direktur. Nyang siagam pijuet nyan singoh ka jeuet keu polisi. Nyang siagam brok nyan singoh ka jeuet keu teuntra. Nyang siagam nyang hana gét nyang takheun keu tanyoe singoh ka jeuet keu awak rayeuk. Malèe tanyoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Kah, balik bahasan. Hai mak, Bilal bin Rabah geuyue bang. Teungku, na gét su Bilal bin Rabah. Ureueng meunyoe geudeungoe su Bilal bin Rabah, ibeudôh bulèng. Lagèe su lôn, lakèe meu'ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh bulèng ureueng. Yo. Su Bilal bin Rabah cukup gét, tapi hana trép geubang Bilal bin Rabah. Bak saboh saat mak ngon ayah, meuninggai Bilal bin Rabah. Oh, meuninggai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe Nabi Muhammad meuninggai nyoe, Bilal bin Rabah geukheun nyoe, "Lôn mulai saat nyoe han kutem bang lé, karena lôn rindu keu Nabi. Meunyoe kubang, hanjeuet kukheun nan Muhammad. Asai kukheun nan Muhammad, ilôn teutap teuklik." Maka mulai uroe nyan Bilal bin Rabah han geutem lé bang. Ka han geutem lé bang. Geubujuk-bujuk di ureueng nyoe, "Bilal, kabang keudeh Bilal, dak hana Nabi lé." Han kutem. "Bilal, kabang." Han kutem. Sampai Bilal bin Rabah mak ngon ayah lam sejarah riwayat geupeugah, geupinah dari kota Mekah menuju ke kota Syam. Geujak tinggai hideh, nak bèk geukalon lé daripada Rasulullah, bèk geukalon lé daripada rumoh Nabi, bèk geukalon tempat-tempat Nabi. Maka lôn peugah bak Teungku Nazar, "Teungku Nazar, ilôn na peutanyaan meunoe, Teungku Nazar. Pakon ureueng jak umrah nyan geunak woe balek? Pakon ureueng jak umrah nyan rindu kepada Madinah Mekah? Pakon? Karena Mekah dan Madinah memang menyimpan sejuta kerinduan." Mak, nyoe kon peugah-peugah, ulôn tuan hai. Ilôn hana sombong. Peuet goe ka keudeh. Pakon jak sabe rindu. Mak hai. Takalon Ka'bah rindu. Maka tameudoa mak-mak nyang hadir malam nyoe beumeurumpok kalon Ka'bah. Amin. Mutang lé bak Abi Nazar. Abi jeuet lé. Padum Abi sigoe jak 30. Jok péng 2 juta lé. Bayeue singoh. Ci jak bak Abi Nazar, "Abi Nazar, neuba lôn sigoe umrah Abi Nazar." Mangat that mak. Neukalon dek kupeugah mangat that jak keudeh. Ikah lam dayah teungoh ka beuet, ka meudoa sabe-sabe. Beumeurumpok jak Mekah Madinah. Amin. Meurumpok kalon kubu Nabi. Amin. Beumeurumpok mak Ka'bah. Amin. Ilôn nyan lôn praktek. Jak phon nungku, geupeugah gurèe-gurèe lôn jameun, "Junaidi, Meunyoe tamat Ka'bah, takalon Ka'bah, tameudoa, maka geuijabah doa di Allah. Lôn mat Ka'bah, peurumoh lôn likot. Lôn kheun bunoe, "Ya Allah," ubé raya kumusu. "Mah hana malée ku, peue malée ku, hana kuturi ureuëng." "Ya Allah, beumeurumpok lôn ya Allah, jak keunoe lom ya Allah ngon aneuëk-aneuëk lôn ya Allah." Peurumoh lôn likot, "Amin." Sithon siteungoh keumudian, ba aneuëk miet. Ba meunandum aneuëk miet. Aleuh nyan ku, jak lom. Watée trok keudeh mat lom, aneuëk-aneuëk lôn pakat. "Ya Allah, meurumpok ba mak lôn ya Allah." Ikheun aneuëk-aneuëk lôn, "Amin." Jak lom. Trok keudeh ku, rindu kepada Rasulullah terbayarkan dengan takalon-kalon teumpat Nabi. Nabi na pernah geuék u Gua Hira, Nabi na pernah geuék u Gua Sur, Nabi na pernah geujak keunoe, Nabi na pernah geuseumayang inoe, Nabi na pernah geutinggai hinoe, Nabi na pernah sampai trok u kota Taif. Kerinduan yang sangat luar biasa. Maka mak ngon ayah, ideuh nyang na-na beulanja, jak keudeh untuk mengatasi rindu, mengurangi rindu kepada Nabi Muhammad. Ka. Geutinggailah Bilal bin Rabah di nanggroe Syam. Hana geuwoe-woe keunoe. 2 thon geutinggai nanggroe Syam Teungku Bilal bin Rabah meuguwoe. Watée geuwoe Bilal bin Rabah ikalon di ureuëng Madinah. Bah ikalon Bilal ka geuwoe, meusurak. "Bilal! Eunteuk malam saban, boh." Geukheun lé Bilal, "Han kutem." "Bilal, kabang, boh." "Han kutem." Bilal han geutem bang. Sampai trok Abu Bakar, peue kheun, "Bilal, na teuingat keu lôn, teuingat. Meunyoe kah sayang keu lôn, sayang keu Nabi, sayang keu ureuëng Madinah, eunteuk malam jak bang siat." Mak ngon ayah, Bilal teupaksa geubang Teungku, ternyata nyan keuh bang terakhir kali karena rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuék bak saboh teumpat nyang agak manyang, meukheun. Madinah teungoh seupôt, keuneuk mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuiem ureuëng Madinah. Meusidroe hana buet lé. Teuglong ureuëng Madinah. Ikheun di ureuëng Madinah, "Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang. Hai, Bilal ka ibang." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang teungoh sôk bajée, Bilal ka ibang. Na nyang teungoh magun, Bilal ka ibang. Nyang teungoh péh parang, Bilal ka ibang. Ngon su Bilal nyang sangat luar biasa. Mak, ureuëng trok keunan jak kalon Bilal. "Asyhadu an la ilaha illallah." Trok keunan. Bilal di ateueh teumpat. Na nyang rhueng mata, tapi itulah azan yang terakhir. Bilal peue kheun, mak? "Asyhadu anna Muhammad." Watée geukheun Muhammad Teungku, teuklik Bilal, teuiem Bilal, hanjeuet lé geulanjutkan Rasulullah. Teuklik menjadi-jadi Bilal, rhueng mata. Di ureuëng miyueb geukheun, "Lom Bilal, lom kabang aju. Kabang lom Bilal." Geukheun lé Bilal, "Ka teuklik ku nyoe hai, ka teuklik ku. Hanjeuet kubang lé." Mak, itulah azan terakhir Bilal bin Rabah dan akhirnya Bilal meninggal dunia karena menanggung rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang Ladeh, lakée meu'ah bang. Bang, bang aju. Teungoh ngon Bilal bang. Nyoe uroe nyoe lôn teumé bang Ladeh, na aneuk muda Islam nyang hanjeuet bang. Lakée meu'ah. Tanyoe uroe nyoe ka malée sibagai ureuëng Aceh. Neukalon mak. Padahai mak, tanyoe meunyoe tinggai di Aceh bangga bacut. Jameun tinggai ulôn tuan, pakon bangga di Aceh? Yang pertama, Aceh nyoe syariat is, bangga nyoe tinggai di Aceh. Itanyong, "Junaidi tinggal di mana?" "Aceh." "Oh, Aceh Serambi Mekah ya?" "Iya." Bangga nyoe. "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, Aceh yang banyak orang Islamnya ya?" "Iya." "Junaidi tinggal di mana?" "Di Aceh." "Oh, di Aceh yang banyak dayahnya ya?" "Iya." Uroe nyoe ka kureueng bangga. Ilôn teuingat jameun mak. Watée lôn jak beuet u Jawa, sabe-sabe lôn bang. Pakon ku? Su göt. Awak Aceh su-su göt, bukan mah. Ureuëng Aceh adak buet-buet su göt su. Ureuëng Aceh Teungku, su Teungku dibanding ureuëng laén göt that ureuëng Aceh. Nyang keudua, ureuëng Aceh nyoe kana göt agama, nyoe kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn. Nyang hai mak, diundang u Kalimantan bak acara bola. Rupa jih hana ureuëng baca doa, itanyong teuk bak jamaah bak hotel. Dubnoe na jamaah. "Mohon maaf, ini yang baca doa nggak hadir ini." Di Kalimantan Timur, Balikpapan. "Ini yang baca doa nggak hadir nih. Ada yang bisa baca doa?" Meusidroe hanjeuet. Iem nanu. Ilôn hana jeuet nyoe jaroe malée ku. Ikheun teuk di protokol, "Orang Aceh ada?" Watée tanyong ureuëng Aceh, baru mak. Ingat jaroe lôn. "Kamu orang Aceh, Junaidi ya?" "Iya." "Sini, baca doa ya." "Boleh, boleh." "Bisa kamu?" "Bisa." "Nanti ya, kamu malu-maluin." "Enggak, Pak. Saya bisa doa, Pak." Hana jiteupeue keu teungku. Ilôn pih hana kupeugah, nyoe lakée meu'ah wa. Ihôi ilôn. "Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh." Kujak aju ilôn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Awai laén, amin. Sampai Teungku, rai 15 minit kubaca doa. Akhé buet, kubaca Teungku doa makan. Kutéh awaknyan. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Doa makan kubaca, amin. Akhé buet kutôp ngon doa buka puasa. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين. Amin. Doa buka puasa dah kheun amin di kakau. Nyang peureulée keuneuk peugah, itanyong di menteri, uroe nyoe menteri nyan lam penjara, mak. Itanyong bak lôn, "Junaidi, orang Aceh bisa baca doa semua ya?" "Iya." Sombong wah. "Iya. Saya bukan teungku, bukan ustaz, bukan kiai, bukan ulama. 15 menit baca doa. Kalau teungku di Aceh, 20 menit." "Junaidi, di Aceh orang pakai jilbab semua ya?" "Iya. Semua pakai jilbab di Aceh. Enggak ada yang enggak pakai jilbab." Nyang meunan peugah. Hana ijak walu bugeng lom. Nyan ijak walu bugeng, dum ureueng inong hana jilbab. "Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua ya?" "Iya, wah. Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Semua bisa hafal Quran." Nyang bang tekan. Baroesa teubiet pengumuman Bangladesh. Lakée meu'ah. Mahasiswa di Aceh 80% enggak bisa ngaji. Ancu keng. Nyoe Bangladesh, nyoe kira-kira na programnya Pak Bupati? Nyoe Pak Bupati nyoe, ilôn hana roh Pak Bupati, mak. Hana kusyok gobnyan, lôn ureueng Aceh Utara. Tapi lôn kalon program Pak Bupati ka beres. Bupati Aceh Timu kon beres. Nyan dikheun droe lôn hana kukheun. Dikheun tiga, Bupati Aceh Timu garang. Nyoe lôn kalon ka beres, nyoe ka berjalan, bang. Ureueng meuninggai na geujok péng, ka jalan. Aneuk beuet geujok péng, na jalan. Nyoe meunyoe jeuet, mak. Seulama bupati nyoe meunyoe jeuet, agama di Aceh Timu beukompak lom. Agama di Aceh Timu beuhayeue lom. Meunyoe jeuet, dayah-dayah subsidi. Bék. Meunyoe jeuet dayah nyoe buton. Jalan u dayah bék lé. Citeh beurah sigoe. Teungku hana péng, peue hana péng Aceh Timu, dum péng. Meunyoe teutem bangon, aneuk dayah beuna beasiswa. Amin. Sibuleuen geujok péng sijuta sapo. Amin. Nyan meunandum ijak u dayah ku. Uroe nyoe agama remeh, ku nyoe lakée meu'ah ku peugah. Bék ilée kamoe droe remeh keu agama. Contoh neukalon, lagée na peugah bunoe, aneuk nyang neujak u dayah neupiléh-piléh. Contoh, na aneuk inong saboh, neupiléh-piléh meulintée. Meunyoe lagée nyoe jah neutem. Tapi bah ijak keunong bajée polisi, keunong bajée teuntra, keunong bajée peugawée. Oh. Keunong moto lom. Geujak jingeuk buet mak, calon mak tuan. Ya Allah, calon meulintée mak ka trok, Pak. Sebab ngon moto ijak. Itok-tok pintoe. Assalamualaikum. Eh, Dek Denny aga. Ah, Dek Denny, ngon moto ijak. Dek, masuk, masuk duduk. Mau ke mana? Nggak ada, Mak. Di Idi ada acara, Mak. Acara apa? Ada pasar malam. Mau bawa si adik rencana sebentar. Jam berapa pulang? Jam 10. Jangan. Jam 12 pulang nanti. Sebab na moto. Abah sampai poh 12. Trok deukée ngon mecak. Hona Vespa tajak keunoe jakrong meunoe. Ikeue rumoh maté Vespa. Gak kalon di calon mak tuan. Ayah, ci na kalon ayah ukeue na ureueng lakée seudeukah sang ipai. Geupike ureueng lakée seudeukah sabab sôk jakrong nu. Ban tatamong, "Assalamualaikum." "Eh, Junaidi aga, mak pike soe." "Peue na Junaidi?" "Hana mak, ya meu'en mak si adik, na si adik." "Junaidi pat mengajar?" "Safinatus Salam, mak." "Oh, bak Abian Azhar?" "Nyo." "Padum gaji nan?" "Hana, mak." "300 ribée." "Siuroe?" "Kon, mak, 6 buleuen sigoe barô geubi." Watée deungoe 6 buleuen sigoe, ka ngeuri mak, gawat nyoe. 6 buleuen sigoe. Geutanyong lom lakée mak, "Abia, oh, Junaidi hari-hari sôk jakrong meunoe?" "Ya, sôk jakrong, mak. Han geubi sôk luweue di Abia, mak." "Oh, meunan. Nyang keu nyan kiban sang hana jodoh droeneuh ngon aneuk lôn." "Pakon?" "Lakée meu'ah, Junaidi, ilôn peureulée cucoe dua boh sagai." "Man peue hubungan ngon jakrong, mak?" Hai geupeugah-peugah di ureueng nyoe, meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet. Karena geubayang-bayang meunoe, meunyoe ureueng sôk jakrong hana kolor. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah meunoe. Sang hana that meunan-meunan that. Lakée meu'ah. Abia Nazar, lakée meu'ah. Padum droe ni, ya? Abia lhèe, ilôn lhèe. Nyoe nyang krông peugah lé mak. Abia, Abu Imum padum boh? Dua. Lhèe cit. Lhèe cit. Nyoe nyang yo nyang sôk-sôk luweue mak. Kamoe adak na ija krông na lulu dalam, insya Allah. Maka bèk yo. Hai mak, acin kalon mak, meunyoe meurumpok ka hana na aneuk ijak u dayah. Lakoe dah hana toe ngon teungku, hana ijak u dayah. Paleng kureueng beuna meulintèe ijak u dayah. Cit neubayang teungku meulintèe droe ureueng jak u dayah. Kok mangat até, ya Allah. Nyoe bèk ilèe tapeugah nyan, lakoe teuh na ijak u dayah. Lakoe ka ijak u meuseujid, seunang até teuh. Watèe taeu lakoe gob galak, taeu lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe lakèe meu'ah. Asai ka geubang, anco. Lakoe gob, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang mugreb, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka geusôk ija krông nyan. Lakoe gob. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong bajèe koko, lakoe gob. Hayya 'alas shalah, ka u meuseujid, lakoe gob. Hayya 'alal falah, ka lheueh tui seumayang, lakoe gob. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka likot imum, lakoe gob. Mayang jamaah sabe-sabe, galak takalon keudéh, ya Allah, hawa ku lagèe nyan lakoe. Taeu lakoe tanyoe, taeu lakoe tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong ija duek. Asai ka geubang mugreb, ka ngon ija duek nyan nunggu. Aléh peue seumaloe that ngon ija duek nyan nunggu. Igobnyan itam, ija duek coklat nunggu lakèe meu'ah. Wék-wék bak mon ngon ija duek nyan. Hayya 'alas shalah. Ka lam leumo keudéh. Lop, lop, lop. Leumo dua boh sagai, coklat saboh, itam saboh, lop, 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 lop. Kadang-kadang lakèe meu'ah teungku, leumo-leumo itanyong bak ngon. Leumo jih peugah haba sabe-sabe ngon ngon nunggu. Itanyong leumo nyoe bak ngon, boh. Meunoe itanyong, soe nyan? Ikheun lé leumo saboh teuk, boh. Hana that kuturi nyan. Ikheun lé leumo nyoe lom, boh. Man pakon tiep mugreb na ikeunoe. Ikheun leumo, hom. Hana that kudoh nyan. Ikheun leumo nyoe lom, boh. Na leumo teutangga saboh, boh. Ikheun. Meunoe ikheun ma, nyoe awak rumoh nyan. Nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe mak bèk tapeugöt rot lagèe binatang. Teumpat tanyoe bak ibadah. Leumo pakon hana ibadah? Kareuna hana geubri akai di Allah. Itanyoe geubri akai geuyue ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Di geutanyoe mak ngon ayah lakèe meu'ah geucipta bak Allah, geucipta di Allah untuk menyembah kepada Allah. Maka meunyoe hana that kuturi nyan. Ikheun lé leumo nyoe lom, boh. Man pakon tiep mugreb na ikeunoe. Ikheun leumo, hom. Hana that kudoh nyan. Ikheun leumo nyoe lom, boh. Na leumo teutangga saboh, boh. Ikheun. Meunoe ikheun ma, nyoe awak rumoh nyan. Nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe mak bèk tapeugöt rot lagèe binatang. Teumpat tanyoe bak ibadah. Leumo pakon hana ibadah? Kareuna hana geubri akai di Allah. Itanyoe geubri akai geuyue ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Di geutanyoe mak ngon ayah lakèe meu'ah geucipta bak Allah, geucipta di Allah untuk menyembah kepada Allah. Maka meunyoe taudép hana seumayang, lakèe meu'ah mak itanyoe lagèe leumo. Ai. Neupeugah cuco-cuco. Mak, nyoe lakèe meu'ah lôn peugah. Uroe nyoe kana kasus. Abiya Nazar, bak nyoe, peue ikheun? Bak penyuluh. Uroe nyoe kana kasus, mak. Putra kasus. Ureueng inong banyak sekali yang minta pasah, beutôi? Na nyang ureueng agam peugah, Teungku Junaidi, ureueng inong le that lakèe pasah, brôk that ureueng inong jinoe. Meunyoe lôn peugah kon, kon ureueng inong nyang brôk, tapi ureueng agam nyang tidak tahu mengatur daripada ureueng inong. Oke, maaf ureueng agam. Nyang peugah-peugah inong lôn hana beutôi ka lakèe pasah, introspeksi diri, peubuet teuh. Ikèe sang meunyoe lagèe nyan agam, sipak ureueng. Peue agam tu ka lakèe meu'ah, u meulasah hantom geujak, beutôi? U meuseujid hantom geujak, beutôi? Beuet hantom na, beutôi? Tanggong jaweueb rumoh hana, beutôi? Beu-o alaihin, beutôi? Dua malam poh-poh lhèe, beutôi? Oh, dan ba lakoe model nyan. Nyang peugah teuh ureueng inong brôk that lakèe-lakèe pasah lakoe. Kiban lakèe pasah lagèe udép sidroe tu. Lakèe meu'ah ku peugah baroe tu. Di ureueng inong mak cukôp hék ureueng inong, neukalon ureueng inong. Nyoe kon kupuja ureueng inong, wah. 9 bulan 10 hari dia mengandung kita. Nyan, wahnan ala wahnin geupeugah lam Al-Quran. Lumoh ureueng inong, nyoe kemah di. Ha? Lam teuleueng geusakét kemah. Geuéh hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Meunyoe tanyoe bebas taéh, tacrop lé sigaga, jungkat lé watèe. Meunyoe ureueng inong watèe hamil kemah, geuéh meunoe sagai jeuet. Eukheun bak tanyoe sigaga, "Abang sakét." Tanyong di abang, "Peue sakét?" "Sakét pruet." Eukheun di abang, "Ya toh ék keudeh." "Kon sakét ék hai bang hai." Ban lahé aneuk miet, maka jih pakon mak, neuk, maka jih beugöt ngon mak. Di mak geutanyoe, meunyoe geupeulahé tanyoe, maté gobnyan, maka meurumpok pahala syahid. Nyan ban sakét maté. Na nyang peugah, "Teungku, melahirkan na sakét." Sakét, kon teupeu, aci ka teh ka sigoe. Nyan hai, bèk sigoe-goe teulat geujak mak, nyoe lakèe meu'ah kupeugah. Bèk meunan, hai, neuk, mak kan hana geujak u dayah. Mah, aneuk miet, deungö keunoe. Lôn ka lheueh kurasa. Kon hana geujak mak u dayah. Kadang-kadang hana péng, jak tumpah bak gob. Ikah inoe neuk ka jajan nyoe, ka jajan jih, kira. Mak kah rumoh neuk. Ha? Geujak seumeurah bak gob nyoe kupeugah bak kah. Mak kah geujak seumeurah bak gob, geujak tumpah, jak u blang bak gob. Hai neuk, na péng, ijok péng gob 100 ribèe, neuk geucok 30 ribèe. Geukheun bak lakoe, bak lakoe, "Ayah, nyoe lôn keubah 30 ribèe, sinyak bak dayah ka 2 uroe, kai tanyong-tanyong makan aja sampai-sampai." Nyan malam-malam kupeugah mak kah sabe-sabe geuklik. Kon teupeu teungku, ilôn pih meunan, dua droe aneuk bak dayah ka tamat. Ya Allah. Hai neuk, bèk neupike mak tanyoe, ayah tanyoe hana sayang keu geutanyoe. Maka tanyoe salah saboh cara balah sayang mak ngon ayah. Dua boh cara. Yang pertama, belajar beusungguh-sungguh. Yang kedua, neupatéh lam setiap habéh seumayang, bèk tuwoe, "Rabbighfirli warhamhuma." Mak, lôn bak dayah saboh teuk tinggai. Saboh ka tamat, ka ijak kuliah semester 5. Nyoe bak dayah. Keujadian bak saboh uroe. Ijak i dayah di Banda Aceh. Neu, ureueng syik inong. Mak, peue peurumoh, ureueng syik inong sayang keu aneuk. Lakèe meu'ah. Beudôh éh kamoe nyoe, suboh. Meurumpok WA lôn. WA ipoto aneuk lôn bak ulèe ka beukah. Angén tiga, keumandan ladeh. Rhot cabeueng kayèe. Keunong cabeueng kayèe. Ka lheueh icop, mak. Ipoto di ustazah jih. "Ustaz Junaidi, anak Pak Ustaz keunak cabang kayu. Cabeueng kayèe." Lôn iem nunggu. Ya Allah. Nyoe lôn peugah peubèk bak peurumoh lôn. Nyoe lôn peugah bak jih pasti gawat nyoe. Lôn hôi tu jih hana mangat até, sayang. Hai peue urusan droeneuh lé. Peurumoh gob, dumpui gob, droeneuh urusan. Memang droeneuh hantom geuhôi sayang ah. Sayang. Lôn, "Ada apa ya? Lihat ini." Ban ikalon nungku, aneuk ka beukah ulèe, hana peugah-peugah haba, langsung. "Assalamualaikum." Bang buka pintu, meusumpom pintu bacut. Jaga lom aneuk miet. "Aqua, aqua, aqua." Kai klik lom. Geukheun di ureueng inong. "Abang, amai, Ikheun di ureueng nyoe, di agam nyoe. "Kayôn keudroe kaju. Ayo ka pike, ayo, ayo jih lôn. Dilôn teuh hék kuduek keudè kupi." Hék duek keudè kupi ngu. Cok gayôn lom poh 12. La ila, lakoe sampéng, la ila, lakoe cit ka deungoe sampéng. La ila, aneuk miet ata ayôn ngu. La ila, lakoe sampéng. La ilaha illallah. Nyoe nyang gayôn, nyoe nyang teungeut. Poh 2, alhamdulillah, teungeut aneuk. Poh 2 teungeut aneuk miet, iteungoh lhèe jaga nyoe. Geutanyong lom, "Ka teungoh lé?" Ka keujadian lom. Baik sekalian yang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Ada panyang peugah bak dayah nyoe. Teungku Nazar, bèk ilèe, na hék nurô nyoe. Teungku Nazar, bèk ilèe, na tinggai-tinggai boh kurma lam rumoh. Nah. Bagi bacut bah. Mak ayah sekalian yang peumulia. Maka adik tanyoe beusayang keu mak ngon ayah. Ai neuk, bèk tuwoe doa meunoe. Rabbighfirli. Pèh lé awak kah na ka meurunoe inoe? Beutôi. Malam ék, uroe jak siku. Main bola pajan? Patöh main? Urusan kah inong? Aneuk agam, patöh main bola? Hinoe. Hinoe main bola ju. Malam dakwah, uroe main bola inoe. Bereh. Mak, ureueng gampông nyoe deungoe keunoe. Ai, ureueng gampông Alue Bugeng. Neupatéh, mak. Idroeneuh neudukung dayah nyoe. Teungku, aneuk miet karu that, bah meukaru keudeh. Ai. Bah meukaru keudeh aneuk miet inoe. Nyan na nyang peugah ureueng sampéng niku. Aneuk seulama na dayah inoe ka na dayah ka hana nyaman lé. Nyan kan persis model-model meunoe ureueng niku. Lam buleuen puasa niku, ibeuet sampai seuboh. Na ureueng peugah, "Peue jak beuet sampai sigoe, mengganggu pendengaran." Nyang terganggu, nyang keunyan jin. Mak lakèe meu'ah, neupeugah kubu-kubu beutôi dayah nyoe. Ilewat aneuk dayah teungku, 40 uroe azeueb kubu geuhentikan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan ban aneuk dayah. Memang taeu hana hi sagai, deungit-git u. Taeu. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Ka, alhamdulillah. Bunoe na neumeukhanduri inoe. Na neumeuseulaweuet bunoe. Na neuba khanduri. Aneuk miet na kapeugah mulod bunoe. Nyan banmandum singoh akan tanyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad. Neukeunoe mak, soe teungku Nabi Muhammad nyan? Nabi Muhammad ureueng paleng agong, kekasih Allah. Maka malam nyoe, insya Allah mak, bak taduek-duek malam nyoe, mungkin ka lheueh geucatat di Allah, singoh tanyoe tamong syeuruga ngon Nabi Muhammad. Pane teuntèe singoh teungku geuheng ku Junaidi. Junaidi bin Ilyas. Ka nyoe barô kali nyoe na ituléh nan lôn Junaidi bin Ilyas. Nyan Ilyas nyan nan ayah lôn, tapi nan lôn gurèe. Nyan lakèe meu'ah. Kon kukoreksi, kupeugah mantong. Junaidi Ilyas bin Ilyas. Nyan cocok. Ka nan lôn. Ilôn hana beungèh aku. Ingat. Junaidi masuk surga. Meunyoe lôn tamong syeuruga, kira-kira droen tamong man? Teunang mantong kuhôi lôn. Meunyoe lôn hana yakin that tamong syeuruga lôn, tapi meunyoe Abi Anazar sang insya Allah. Teungku Imum, insya Allah. Nyang rot deh nyan nyang hom, pokok jih insya Allah. Meunyoe nyang rot deh payah, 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 payah. Tapi lakèe meu'ah nu, itanyoe geupeugah di Abu Mudi dua boh beujeuet. Meunyoe hanjeuet keu ureueng meuileumèe, beujeuet keu ureueng kaya. Ureueng kaya nyang bantu ureueng meuileumèe. Lakèe meu'ah. Nyoe ka lôn peugah-peugah keu Komandan Ladeh. Baroesa watèe meurumpok, ilôn lôn pakèk tah-tah bank meunan geuh. Geukheun Komandan Ladeh, "Ku Junaidi, peue na pakèk tah-tah bank nyan? Brok that pakèk tah bank." "Hai peue brok tah bank?" "Hana, biar pakèk nyan, kubloe laén teuk." Gak bloe tah keu lôn, ka lheueh geujok bunoe. Gobnyan ureueng kaya bantu lôn. Maka jih pakon teungku-teungku geumeungon ngon ureueng kaya, nak na soe bantu. Meunyoe teungku geumeungon ureueng gasien, sama-sama gasien nyan. Eh, teungku nyoe hana tah, teungku nyoe hana tah. Ka keu cucu tah gob. Jadi, tanyoe meunyoe han ék tajak beuet, beuneuek keu ureueng nyang le péng, tabantu rumoh beuet. Hai neuk, Nabi Muhammad ureueng nyang paleng mulia. Neukalon keunoe, nyang paleng tari ganteng lam donya nyoe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad teungku 50% ganteng sidroe. Dub toh ganteng Nabi teungku, jijak waram. Hai mak. Nabi Muhammad ganteng jih, idong geupanyang. Ôk geupatah mayam. Tari that badan Nabi. Badan Nabi kon èt kon manyang. Nabi mak kulét geuputéh kunèng. Bèe Nabi lagèe bèe kasturi. Bèe Nabi lagèe bèe bungong meulati. Nyoe aneuk-aneuk beuet inoe kan? Oh ya, jak-jak seupôt Abi. Padum droe Abi ni? 300. Insya Allah. Tapi Abi, ni padum umur Abi? Ka masih 300 hari ni nyoe, droen biasa mantong ke? Hana tuha dah Abi. Pun kana kem sabe bu. Ni Abi mak, nyoe kèe ka maté lagèe nyoe. Meunyoe dub noe aneuk miet, ilôn hai bukeng. Lakèe, ilôn lhèe boh aneuk miet rab meuninggai ku. Di Abi ni kalau santai, ni kawan Abi santai, wajah gleh, meucahaya ju. Dibanding Ratno, mana kalau meucahaya ju. Gleh meunan lagèe cahaya syurga. Nyang keunoe-keunoe hana jeulaih aju-aju mak. Ai, ka. Nabi Muhammad tari, nyang paleng tari Nabi Muhammad. Na lôn peugah-peugah. Nabi Muhammad mak lakèe meu'ah. Ketika takalon Nabi gadôh masalah. Nabi Muhammad teungku kiban tari teungku, takalon Nabi gadôh masalah. Beda ngon ayah kah. Tanyoe teungoh hana masalah, takalon ayah teuh, muncul masalah. Ban geujak ayah u dayah, ka masalah dia. Péng baroe ka ba? Kalau kubloe mi baroe hana kapajoh ke? Nyang baroe ka woe ke? Nyang keuh. Itanyoe mak takalon Nabi, kada masalah. Nyang ban tari Nabi. Nabi Muhammad manusia nyang paleng tari tu. 50% tari sidroe. Watée geuduek lam kawan ramé nangku manyang bahu. Meunyoe geuduek lam kawan ureuëng ét nangku gobnyan hana that manyang. Watée geuduek lam kawan ureuëng manyang gobnyan hana that ét. Nyang ban Nabi Muhammad. Lakée meu'ah. Geukhém Nabi nangku seunang tanyoe. Wajah Nabi lagée buleuen purnama. Tari that Nabi tu. Soe peugah teungku? Termasuk na geupeugah di sahabat yang bernama Ka'ab, geupeugah wajah Nabi persis lagée buleuen purnama, bahkan ganteng Nabi leubeh tari daripada buleuen purnama. Nyang ban Nabi tanyoe. Ka, Nabi 50%. Pokok jih awak kafé teungku, watée meurumpok ngon Nabi nyang teungoh beungéh, hana jadeh beungéh. Trok sidroe raja bernama Habib bin Malik. Ikirém surat di Abu Lahab. "Wahai Raja Habib bin Malik, i Meukah na sidroe aneuk muda bernama Muhammad. Kajak keunoe siat. Ipeugah Muhammad nyan droe Nabi. Han ipatéh lé keu Tuhan tanyoe Lata dan Uzza." Beungéh Raja Habib bin Malik meugeujak. Geujak u Meukah nu geuék kuda. 1000 droe geujak. Watée trok keunan kupeue kheun. "Hai! Nyang toh nyang na Muhammad?" Ha? Hai, rakyat! Geuplueng Abu Lahab. Geujak bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum." Oh, na keunan Abu Lahab. "Muhammad, kah keuh, Raja Habib bin Malik." Nabi geutamong dalam geugantoe bajée. Dek, ci jaweueb, padum boh bajée Nabi? Bajée Nabi lhée boh. Bajée seumayang, bajée duek rumoh, bajée preh jamé, lhée boh. Beda ngon mak kah. Mak kah bajée paih, lhée boh mari. Bahkan tanyoe ureuëng agam na hi sagai. Oke, mah. Nyan di ureuëng agam na nyang bajée sot-sot geusok ni kalau. Di ureuëng inong cit ka meu'oh, bajée jak bak pesta nyoe, bajée ureuëng meuninggai nyoe, bajée seunujoh nyoe, bajée koboh aneuk miet nyoe, bajée peusunat aneuk miet nyoe, bajée macam di ureuëng inong. Ni kalau ureuëng inong nyoe lakée meu'ah. Kalau ejek-ejek ureuëng inong kan. Adak ilong hana bajée ni. Bajée dakwah peuet boh sagai. Nyang keu nyan mula ulang. Babak sot, mampéng lheueh hana bloe bajée. Hom, hana lheueh tabloe. Tapi di ureuëng inong, ilong di ureuëng inong hai kupike lom bak matching. Meunyoe mirah, mirah meunandum. Ureuëng itam kan cukup lucu ngku. Meunyoe kuneng, kuneng meunandum, tapi ke Golkar meusapat ngku. Meunyoe ureuëng agam mana? Jadi kalau lemari rumoh, ha? Lhée boh pintoe mari. Bak pintoe peuet atau ureuëng inong meunandum. Bak teuhah dua nyan meugantung-gantung atau ureuëng inong cit. Bak blah droe nyoe, ata bagian dalam ureuëng inong. Tinggai saboh kotak ayub. Nyang keu nyan. Hinan bajée, hinan luweue, hinan ija krueng, hinan koh aki, dumpeue-dumpeue hinan, kolor-kolor hinan ku. Pokok jih watée geutamong keunan, watée geuteubiet ka hana sapeue na piléh. Di ureuëng inong pakai-pakai sabon macam model, sabon malam, sabon siang, bak muka pih, skincare malam, skincare malam. Na saja hai beuki-ki. Minyeuk wangi keunoe nyoe. Di ureuëng agam hana, minyeuk ôk sagai. Meusapeue na geupaké tu. Sabon ureuëng agam lakée meu'ah tu. Sabon Lux nyan ka meudipék-dipék. Nyang keu nyan geupaké. Ureuëng agam hana that geupike. Ya ureuëng agam geupike, u rumoh beuna makanan sagai. Ureuëng agam geupike, keu peurumoh beuseunang sagai. Makai tanyoe ureuëng inong pih lakée meu'ah peugah. Toh ureuëng agam hana buet. Ureuëng agam na buet. Nyang geuduek ada kupi nyan, geupike keudroe nyoe. Kiban ureuëng agam, cocok. Cocok, meukeureuja dan. Bu, oh, alaihim, cocok dan. Kalau ureuëng inong, lucu cit ureuëng inong meunoe. Beugejak bak pesta tari, i rumoh na tari. Nyan nyang paléh lom ku. Nyoe hai, ureuëng inong aleuh bugeng, lakée meu'ah, tajak bak pesta, keunong silop cingklot, nyoe tanoh. Meukumat lé silop, geutarék lé. Ureuëng inong lôn kalon meunyoe jak bak pesta le desya lé nyoe. Nyang peurtama, kalon, ureuëng inong desya. Pakai bajée wangi-wangi. Icum di lakoe gob, lôn tanyong desya peue han? Desya. Pakai bajée keutat-keutat, desya peue han? Neukalon ureuëng inong jak bak pesta nyoe, keutat-keutat bajée. Ilôn na kalon. Na mangat kalon nyoe, alhamdulillah. Han takalon hana mangat, óh takalon. Tak muphom dah ni. Han takalon hana mangat, óh takalon ka mangat. Nyoe mak, kadang-kadang malée, nyoe lakée meu'ah, ikeue keu teungku pakai bajée lagée nyan. Teungku han geutanyong kalon, keureuleng. Malée that. Hai ureuëng inong, idroeneuh aurat droeneuh u rumoh sagai. Lôn peugah keu ureuëng inong bacut. Adik-adik, cewek-cewek, lihat sini. Aurat kamu itu untuk orang mahram kamu. Aurat kamu untuk suami kamu. Aurat kamu keu lakoe teuh. Maka ureuëng inong nyang paleng geugalak di Nabi teungku, i rumoh lagée ureuëng barat, i luwa rumoh lagée ureuëng Arab. Nyang galak Nabi. I rumoh Teungku, teuhah-teuhah ju hana peue. Nyoe kon lam rumoh bajèe daster, payeueng-payeueng, payeueng-payeueng, gru, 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 lam rumoh. Watèe teubiet u luwa, ka tari-tari. Lam rumoh Teungku lakèe mah, bajèe daster nyan koh keudéh. Bajèe daster nyang panyang-panyang koh inoe. Lam kama. Bajèe daster nyang panyang-panyang sapai koh keunoe. Man Teungku malèe na bulèe geutiek, koh bulèe geutiek ilèe. Lam rumoh pakèk minyeuk wangi nu. Ikat ôk-ôk i rumoh. Keuneuk éh Teungku manoe, pakèk lipstik-lipstik. Pakèk beudak-beudak baju. Nyoe kon, peugah teuk Teungku lakèe lôn hai tem woe lé u rumoh, ka beu-o geuéh i rumoh. Éh, ya éh Teungku ngon hantu beulawu nyan. I rumoh ka teuduek meunoe. I sampéng tombroh teuduek. Nyoe lakèe meu'ah nu. Ai. Ibadah. Nyoe kon watèe jak sagai gaya keudéh, watèe duek i rumoh. Ro lé babah. Meuigoe hana meusikan. Watèe peugah haba ngon lakoe apui teubiet. Lagèe bèe naga, nyoe lakèe mah. Hai, lakèe mah. Ureueng inong jak bak pesta, bèk sampai desya, desya gob. Kok lipéh-lipéh bajèe. Teungku Imum, nyoe lakèe mah, peugah-peugah. Nyang jak-jak bak pesta meunan yue minah keudéh. Oh, hai bajèe. Kon gèt that badan pih. I lakoe tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Meudeh meunyoe paih lakoe. Nyoe lakoe han geude jeuet, bang geupeugah, "Kamoe keudéh!" Keudéh peurumoh. "Kamoe keudéh!" Lakoe hana hayeue sagai. Maka ka ho keuh, aneuk agam, ka tuntut ileumèe, beujeuet lakoe nyang bertanggung jawab. Ikah inong, ka tuntut ileumèe, beujeuet lakoe nyang jaga hati martabat, lakèe mah kupeugah, jangan jak-jak beuet meunoe. Ka mak, jak bak pesta, jak bak nujoh beda lom. Na nyang sôk silop cingklot lakèe mah. Ureueng èt. Bunoe jak keunoe na nyang sôk silop cingklot. Na kalon beukas tapak dum. Ilop nu, tarek leubeh ôk. Nyoe lakèe mah, bak mulod lagèe nyan tajak. Meunyoe jeuet, Pak Ustaz Nazar, watèe bak mulod mudah-mudahan nyak woe keudéh. Bèk tamong lam dayah. Nyan meunyoe jeuet bak dayah Teungku, pakaian-pakaian hana gèt, iteubiet keudéh. Pakon? Nak jeuet keu pembelajaran. Ka, ureueng inong, lakèe mah. Nabi Muhammad, lhèe boh sagai bajèe. Ureueng agam neukalon bajèe. Bajèe batik ka teuhah keunoe. Geupeukab keunoe ipo keudéh. Ija krông ka meucut-cut. Silop nyan dum ho tumbôh. Bak ureueng meukawen silop nyan, bak pesta silop nyan, bak nujoh silop nyan, bak pèng bola silop nyan, jak u Medan silop nyan, nyan silop nyan. Di ureueng inong beda, jak ureueng meukawen silop nyoe, jak bak nujoh silop nyoe, jak u keudè silop nyoe. Na saja buet ureueng inong. Ureueng agam hana. Kamoe ureueng agam hana sapeue. Nabi Teungku lhèe boh sagai pakaian. Geujak. Muhammad, pat Raja Habib Malik teungoh geuduek Muhammad. Jak keudéh. Raja hai geuduek. Peudeueng geumat. Muka beungèh. Tiba-tiba trok Nabi. Geujak Nabi. Geukalon. Ganteng that geuh. Beda ngon Lahab. Tari that Muhammad. Bunoe beungèh.